الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حضرت صلی اللہ علیہ وسلم یہ ایک حدیث قدسی ہے Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hadise kutsi vardır. Levlaka lama halaktul eflak. Yüce Allah der ki seni yaratmasaydım dünyayı yaratmazdım. Yeryüzünü ve eflakını yaratmazdım. Müslümanların büyük bir kısmı bu hadisin doğru olduğuna itiraz eder. Ancak bu zamanın imamı ve Mesih Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in gerçek aşığı bize bu hadisin doğru olduğunu bize bildirmiştir. Bu hadiste beyan edilen mertebe Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in son mertebesine işaret etmektedir. Kendisi bütün peygamberlerden daha üstündür. Kıyamete kadar gönderilmiştir. Kıyamete kadar ki insanlar için gönderilmiştir. Kendisine öyle bir yüce mertebe vermiştir ki kendisi vasıtasıyla insan Allah-u Teala'nın sevgisine ulaşır. Kendisine bir peygamberlik mührü nasip olmuştur. Bütün geçmiş peygamberler üzerine vurulmuş ve böylece onların birer peygamber olduğunu doğrulamaktadır. Kendisine Hatemun Nebiyyin mertebesi verilmiştir ki onun ümmetinden olan birisi dahi böylece peygamberlik mertebesine ulaştı ve kendisinin aşığı olmamız Resulullah'ın önceden verdiği habere göre gelecek olan Mesih ve Mehdi Hazretlerine peygamberlik mertebesine ulaştırmıştır. Allah-u Teala'ya yakın oluşu ki Kur'an-ı Kerim'de şöyle beyan edilmiştir. Dana fatadalla. Bu Allah-u Teala'ya yaklaşmanın en son noktasıdır. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şöyle demiştir. Diyor ki bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in şanında nazil olmuştur. Bunun anlamı şudur. Yüksekliğe doğru giderek daha sonra insanoğluna eğildi. Resulullah'ın yüceliği en yücelik mertebededir. Bunun bir benzeri asla bulunmaz. Ve bu yaklaşmada Resulullah'ın 2 tane derecesi beyan edilmiştir. Birisi yükseğe doğru çıkması, zirveye doğru gitmesi ve ikincisi nüzul yani Allah-u Teala'ya doğru tabii ki yükseldi. Allah-u Teala'nın sevgisi sıdık ve vefada, doğruluk ve vefada öyle çekildi ki kendisi Allah-u Teala'ya en yakın oldu ve dönüv yani en yakın olma mertebesine ulaştı.
अकरब से ज़्यादा अबलग है। Dunuv ये यहाँ ये लफ्ज़ kelimesi akrab kelimesinden daha akıcıdır. कुर्ब की निस्बत ज़्यादा इंतहाई Dunuv kelimesi Arapça bakımından daha geniş anlamlıdır. कुर्बत का तसव्वुर पैदा होता है। Ekreb kelimesinde yalnız bir yakınlaşmadan söz ediliyor. Fakat dönüv sanki iki zatın bir tek oluşu demektir. और बरकत Sonra diyor ki Allah-u Teala'nın feyizleri ve bereketlerinden pay alınca रहमत के लिए नज़ूल daha sonra insanoğluna rahmet etmek için onlara yöneldi. मार Bu rahmetten ve ma arsalnake illa rahmetil lil alemin ayet-i kerimede de bahsedilmiştir bu rahmetten. हमने तुझे नहीं भेजा मगर Biz seni göndermedik ancak rahmetullahil alemin olarak gönderdik. इसमें कासिम का भी Resulullah'ın bir yerde Kasım adı dahi zikredilmiştir. Onun da sırrı budur ki kendisi Allah-u Teala'dan alır पहुँचाते ve ondan sonra mahlukata ulaştırır. लोग को पहुँचाने के वास्ते Mahluka ulaştırması için इस दना nüzul etti. Yani aşağıya indi. Bu denafete dalla da bu yükselişi ve tekrar geri gelişinden bahsedilmiştir ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in en yüce mertebesinin bir delilidir. बस आपके नज़ूल से जो नए Kısacası Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in geri gelişi neticesinde yepyeni gökler ve yeryüzü yaratılmıştır. आपने अल्लाह ताला से इंतहाई दर्जा का कुर्ब पाकर इंसानों की Resulullah Allah-u Teala'ya son derece aşık olarak insanların necatını शफात ve Allah-u Teala'ya yaklaşmak için şefaat mertebesini elde etmiştir. ने आपको Yüce Allah kendisine आलमीन का rahmetül alemin mertebesini vermiştir. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मोहब्बत को Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e olan sevgi, kendisine olan sevgi olduğunu beyan etmiştir. Bütün bunlar ispat ediyor ki bu eflaklar, bu gökler dahi उनके लिए पैदा किए गए Resulullah'ın kalbinde olan Allah sevgisi neticesinde oluşturulmuştur. और कोई वजह नहीं Ve hiçbir sebep yoktur ki kendisinin yüce mertebesi için biz hadise kutsiyi reddedelim, kabul etmeyelim. कि हम Bizim bu şans, हज़रत biz şanslıyız की बैत में आकर ki biz Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम biyetine girerek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bu yüce mertebesini tanıdık. Bu hadisi açıklarken Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam demiştir ki levlaka lema halaktul aflak hadisinde ne zorluk vardır. में है Kur'an-ı Kerim'de vardır ki अर्ज़ जमीया halaka lekum ma fil arzi cemiya, ज़मीन में जो कुछ है yeryüzünde ne varsa genel insanlar içindir. क्या ख़ास इंसानों में से ऐसे नहीं हो सकते Durum böyleyken özel insanlardan öyle insanlar olamaz ki bütün eflaklar kendisi için yaratılmış olsun. Eğer yeryüzünde ne varsa insanlar için olabilirse eflakın yaratılışını da özel insanlar için yapabilir. कि दरअसल आदम को जो खलीफा बनाया गया Aslında Adem halife tayin edildi. Onda bir hikmet vardı. का खुदा ताला की रजामंदी के मुवाफिक काम ले Mahlukattan Allah-u Teala'nın rızasına göre iş alacaktı. İşletecekti onları. चांद सितारे वगैरह Gök, yıldız ve aylar nasıl तसरुफ नहीं है insanın tasarrufunda olmayan, काम पे लगे हुए हैं yetkisi altında olmayan insanlar dahi kendi görevlerini yapmaktadır insanlar için. Allah-u Teala'nın emrine göre en fazla ये चीज़ें हज़रत bunlar के लिए Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem için görev yapmaktadırlar. Geçmişte de yaptılar ve gelecekte de yapacaktır. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanında Şakkul Kamer hadisesi oldu. Bu bir mucizeydi. Dünya onu gördü. लाते सो बयान नहीं करूँगा Bunun detaylarına girmeyeceğim. इस्लाम ने Ancak Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam बात बयान फरमाई है bunu beyan etmiştir.
ve ispat etmiştir ki bu bir mucize oldu. एक जगह Ve şunu dedi ki bir yerde ग्रहण की सूरत हो, belki bir çeşit tutulma olabilir ki diğer insanlar da onu görmüş olabilirler. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Sonra अपने मेहदी के लिए Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gelecek olan Mehdi için önceden bir haber verdi. और फलां दिन Filan ayda ve filan günde ay ve güneş tutulacak. Bu da जो अफलाक की कायनात की चीज़ें हैं उनको ताबिक kainata batan olan varlıklardır ve kendisine tabi olduğunu gösterir bunların. ज़माने के अखबारात ही उस ज़माने में जब Bu, ग्रहण लगा o günün बातें गवाह हैं। tutulmalar olduğu zaman ki gazeteler dahi bu hadisenin olduğunu ispat ediyor. Kısacası bütün bu beyandan benim gayem Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüce mertebesini beyan etmek idi. आपके बेशुमार Bunun dışında Resulullah'ın birçok mucizesi vardır. Sayısız rivayetlerde vardır, hadislerde. Onlardan Resulullah'ın yüce mertebesi ve Resulullah Allah-u Teala'nın kendisine karşı olan özel davranıştan bahsedilir ki onun örneği daha önce hiç görülmemiştir. Fakat bütün bunlara rağmen अल्लाह ताला काफिरों के इस मुतालबे पर yüce Allah kafirlerin उन्होंने आपसे किया kendisine yaptığı talepten de bahsediyor. Onlar dediler ki bizim gözlerimizin önünde gökyüzüne git ve oradan kitap getir ki biz onu okuyalım. Allah-u Teala buyurdu ki kul subhane rabbi hal kuntu illa beşeren rasula, de ki रब इन बातों से पाक है। benim Rabbim bütün bunlardan paktır. Ben yalnız beşer Resulüm. आपका मुकाम गो सब इंसानों से Yani kendisinin mertebesi bütün insanlardan üstündür tabii ki. İnsani kamildir kendisi. यहाँ तक बशर रसूल होने Ancak का सवाल है। beşer Resul konusuna gelince kendisinden dahi Allah-u Teala kendisine karşı da aynı davranışta bulundu. Diğer peygamberlere yaptığı davranış. बाकी रसूलों से उनकी कौमों ने मुखालफत की, Diğer peygamberlere onların kavimleri muhalefet ettiler. Kendisine de muhalefet etti kendi kavmi. ज़मानों और तमाम कौमों के लिए हैं। Bütün zamanlar ve bütün kavimler için olduğu için उस ज़माने में भी की गई, o zamanda kendisine muhalefet edildi. Kendi yaşıyor iken ve hala yapılmaktadır. की जाती रहेगी। Yapılmaya devam edecek. Diğer peygamberlere de alay edildi. Kendisiyle de alay edildi. Ve ediliyor. लेकिन सही Alay ediliyor. Ancak अम्बिया को मानते रहे, fıtratı doğru olan eskiden de peygamberleri kabul ettiler. Şimdi Resulullah'ın kendi zamanında da en fazla kendisine inandılar. Hatta kendi yaşıyor iken Arabistan dışına kadar gitti İslam dini. एक दुनिया में Oraya kadar ulaştı ve sonra bütün dünya gördü ki फैला और अर्ज़ से बाहर करीब के इलाकों में फैला। Arabistan dışındaki yakın ülkelere kadar yayıldı ve ondan sonra bütün dünyaya yayıldı. चला जा रहा है। Ve hala da yayılmaya devam etmektedir. वक्त आएगा जब दुनिया की अक्सरियत इस्लाम Bir gün gelecek ki dünyanın çoğu तले होगी। İslam ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bayrağı altında olacak. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e नाम अल्लाह ताला ने लगाया, tebliğ görevini verdi Allah-u Teala. बल्लिग मा उनज़िला इलैका मिन Ballig ma unzila ileyke min rabbik buyurdu. कलाम Senin Rabbin sana önderdiği kelamı insanlara ulaştır dedi. इसमें एहसान से, प्यार से Kendisi güzellikle, sevgiyle, af ile, दुआएं करते हुए sabırla, dualar ederek bu mesajı ulaştırdı. गैर तो खैर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर Muhalifler Resulullah'ı suçluyorlar. इस्लाम तलवार से फैला। İslam kılıcıyla yayıldı. मुसलमान उलमा भी Ancak bazı Müslüman ulemalar dahi ya ulema olarak adlandırılanların düşüncesi dahi böyledir. İslam kılıçla yayılmıştır derler. Halbuki hicretten sonra, Mekke'den hicret ettikten sonra जब जंग बदर हुई है, ve Bedir Savaşı olduğu zaman gelecek sene बाद सुलह हुदैबिया तक ondan sonra Hudeybiye anlaşmasına kadar birçok savaş yapıldı. के अजाब में En fazla Ahzab थे उनकी तादाद 3000
savaşına katılan Müslümanların sayısı 3000'e yakın idi. 1500 Ve Hudeybiye anlaşmasında 1500 insanlık kafilesi Resulullah ile birlikteydi. Mekke'ye gittiler. लेकिन सुलह हुदैबिया से लेकर Ancak Hudeybiye anlaşmasından 5 साल का अरसा बनता है सुलह हुदैबिया तक। başlayarak Hudeybiye anlaşmasına kadar 5 yıl vardır ve Hudeybiye anlaşmasından Mekke fethine kadar वसल्लम के साथ गया Resulullah ile birlikte giden askerin sayısı 10.000 idi. का सबूत है। Bu da gösteriyor ki सालों 2 साल जो थे barış dolu 2 senede इस्लाम ज़्यादा फैला है। İslam en fazla yayıldı. इसी तरह Aynı şekilde अमन और प्यार की तबलीग के बहुत barış ve sevgi tebliğinin birçok, affın birçok olayı vardır. Ki onlar insanların kalbini yumuşattılar. के सलूक के Resulullah'ın affının गुज़श्ता खुतबात में olayları geçen hutbelerimde beyan etmiş bulunuyorum. सब क्यों आपने किया? Bütün bunları niye yaptı? Şunun için दिया था Allah-u Teala emrettiydi. कि ये आपने करना है। Sen bunu mutlaka yapacaksın. बेशक ये फरमाया Allah-u Teala dedi ki ये प्यारा तरीन है। bu en sevgili peygamberimdir. Bana en yakın olandır. जो अम्बिया से Fakat लोगों के सलूक का तरीक चलता peygamberlere karşı insanların yaptıkları davranış वो इससे भी होगा। आपको फरमाया buna da yapılacaktır. Kendisine dedi. Ey peygamber sana da aynı şekilde davranılacak. सबर तहम्मुल बर्दाश्त Ancak sen sabır, मुस्तकिल मिजाज af, से ये तबलीग istiklal, tebliğin güzel şekilde en büyük bir şekilde tebliğ yapmalısın. Birisi savaşırsa zorla seni savaşa sürüklerse o başka. Fakat bunun dışında şiddete başvurmaktan kaçınacaksın. बेहुदा गोइयों पर Onların alaylarına, izah vermelerine sabır edeceksin. En güzel örneğini sergileyeceksin. कि इस्लाम का मोहब्बत और अमन का पैगाम İslamiyet'in sevgi dolu ve barış dolu mesajı böylece ilerleyecektir. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala bütün bunları nasıl beyan etmiştir, nasıl nasihat etmiştir onu beyan ediyorum. सूरह काफ में फरमाता है Yüce Allah-u Teala फस्बिर अला मा der ki fasbir ala ma yekuluna ve sabbe bihamdi rabbika qabla tulu'i şemse ve qabla'l gurub. इस पर जो कहते हैं Onların söylediklerine sabret हम के साथ ve Rabbinin hamdiyle onun tesbihini yap. Güneş doğmadan ve batmadan önce. बस अल्लाह ताला ने Sırtı var. आपको तसल्ली दिलाई ये तानो दुश्मनी Allah-u Teala teselli verdi kendisine. Düşmanın alayları mutlaka olacak. बर्दाश्त करें। Sabır ile ona tahammül et. इन पेशगोइयों से भरा पड़ा है। Kur'an-ı Kerim önceden verilen haberlerle doğrudur. अली वाले आएंगे Ve Allah ve onun Resulüm üstün çıkacaklar. Sonunda इसके साथ खुदा ताला होता है। Allah-u Teala kim ile birlikteyse o üstün gelir. अल्लाह ताला ने फरमाया कुरान करीम के साथ इस तालीम के साथ Allah-u Teala dedi ki Kur'an-ı Kerim ile birlikte sen nasihat etmeye devam et. डरता है Uyar. ये तो तंबी से डर कर Her kim Allah'tan korkarsa o bu nasihat ve uyarıdan korkarak दुनिया व आखिरत संवारने वाला बन जाएगा। और खुदा ताला ने kendi dünyasını ve akıbetini de düzeltecektir. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को क्या रवैया इख्तियार करने के बारे में Düşmanın अल्लाह ताला फरमाता है sövmelerine karşı Resulullah'ın nasıl davranması gerektiğini Allah-u Teala şöyle beyan etmiştir. Fasbir kama sabara ulul azme minel rusuli ve la tastacil lahum kannahum yevme yarawna ma yuaduna lam yelbasu illa sa'atan min naharin balağun fahal yuhlaku illal kavmul fasikun. बारे में जल्दबाजी से काम Sabret. Ulul azım sahibi peygamberlerin sabrettiği gibi ve acele etme. यूं लगेगा जैसे दिन Onlar onu görecekleri zaman पैगाम
korkutulduklarını gördükleri zaman sanki günün bir saatinden fazla kalmadılar gibi kendilerine gelecek ve pis insanlardan başka bir insanda mı helak edilir? निज़ाम नौ Allah-u Teala der ki क़यामत से जारी होना था, Nizam-ı Nev वो जारी हो चुका है। Resulullah vasıtasıyla yeni bir düzen ortaya çıkacaktı. O artık çıkmıştır. Fakat başarıların da bir zamanı vardır. Onun için सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम sabır ile davranmak lazım. Eğer Resul sallallahu aleyhi ve sellem की सब्र और बर्दाश्त से काम लेना। sen ve sana inananlar नबियों mutlaka sabretmelidirler. ये सख्तियाँ Çünkü azım sahibi peygamberlerin ve onlara inananların tavırı budur. Bu zorluklar और जब ve sabır onlara başarıyı sağlayacaktır. होगी तो तब वो सोच Ve başarılar gelince düşman yakalanınca o da düşünecek ki ben ne yaptım? O zaman düşünecek. ये तो एक घड़ी Bu dünya hayatı, ज़्यादा ben her şey bunu zannediyordum. Bu gelip geçiciydi. Bir saatten fazla bir şey değildi. का सवाल है। अल्लाह ताला ने Ceza meselesine gelince, peygamberlerin muhalifleri meselesine gelince Allah-u Teala bunu kendi elinde tutmuştur. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'e karşı dahi aynı şekilde Allah-u Teala'nın fazla göstermiştir kendi davranışını. Kendi düşmanlarını öyle yok etti ki onların ismi dahi silinmiş oldu. Nereye gittiler büyük düşmanları? Mekke'nin liderleri. ने आपको पकड़ने के लिए अपने सिपाही भेजे थे। Nereye gitti? आ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Kral ki kendisini yakalamak için askerini göndermişti, askerlerini. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in zamanı kıyamete kadar ise Allah-u Teala'nın verdiği söze göre शान बनती चली जाएगी। düşmanlarının आ हज़रत yakalanışı da her zaman bir mucize olacaktır. किस तरह तंग किया, Hazreti Resulullah'ın muhalifleri kendisine nasıl eziyet verdiler, nasıl isim taktılar, nasıl adını çıkartmaya çalıştılar. Bu konuda Kur'an-ı Kerim der ki जगह अल्लाह ताला फरमाता है वक़ालू या अय्युहल्लज़ी नुज़्ज़िला अलैहि ज़िक्रो इन्नका लम Allah-u Teala der ki وَقَالُوا يَا اَيُّهَا نُزِلَ عَلَيْهِ الذِّكْرُ اِنَّكَ لَمَجْنُونَ ए वो शख्स जिस पर जिक्र उतारा गया है यकीन तू मजनून Onlar dediler ki ey üzerine zikredilmiş olan zat kimse sen mecnunsun, delisin. Bu Resulullah'a alay etmektir. Hatta açık bir şekilde bir sövmedir. वहाँ की ये तकलीफ Mekke'de bu sure indirildi. आपसे ये सलूक Ve o zaman सुबह चांद देखने एक तरफ oranın bütün insanları kendisine böyle davranırlardı. Birkaç insan dışında. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Onlar da inanmış idiler. तो सबसे मोहब्बत और शफकत Ancak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'yi fethettiği zaman को तुम्हें बता चुका हूँ। hepsine sevgi gösterir. गालियाँ देने वाला ही नहीं, Geçen hutbelerimde de beyan ettiğim gibi ये लोग yalnız sövenler değildi. En fazla zulüm yapanlar idiler. Zorla savaş açanlar idiler. मुझे अल्लाह ताला ने कह दिया था कि खुद मैं बदले लूँगा। Ancak Resulullah herkese karşı sevgi gösterdi. Ve Allah-u Teala dedi ki ben öc alacağım. वक़ाल अल्लज़ीना Furkan suresinde Allah-u Teala der ki इफ़्को इफ्तरा हो وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا اِنْ هَذَا اِلَّا اِفْكٌ اِفْتَرَاهُ जाओ وَآنَهُ عَلَيْهِ قَوْمٌ آخَرُونَ कुफ्र किया فَقَدْ جَاءُوا ظُلْمًا وَزُورًا जो इसने घड़ लिया है Küfredenler बारे में dediler ki bu yalandan başka bir şey değildir. Bu da kendisi uydurmuştur ve bu konuda diğer insanlar da kendisine yardım ettiler. वो इस Onlar zulüm ediyorlar ve yalan söylüyorlar diyor Allah. सिर्फ ये बताना मकसूद है Bu ayette birçok geniş konuyla beyan edilmiştir. Fakat yalnız şunu söylemek istiyorum. नाउज़ुबिल्लाह झूठा कहने लगा Kendisine peygamberlik iddiasından sonra aynı insanlar yalancı olduğunu söylemeye başladılar. आपकी सच्चाई और ईमान Eskiden kendisini doğru kabul ediyorlardı. Asla yorulmuyorlardı. Kabul ediyorlardı doğru olduğunu. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में Fakat daha sonra yalancı olduğunu ileri sürmeye başladılar. कुरान करीम में
Sonra kendisi hakkında फरमाया zalimlerin जालिमूना abuk sabuk konuşmalarından şöyle beyan edilmiştir. Ve kâle zalimûna और जालिम कहते हैं कि तुम एक in tattabeûna illa raculen mashûra. Zalimler derler ki रिकायत में siz काफरों की बेहुदा sihire uğramış, büyüye uğramış birisinin ne tabi oluyorsunuz. Sonra başka bir ayet-i kerimede şöyle der Allah-u Teala ve acebu en câahum munzerun minhum ve kâlel kafiruna haza sahirun kazzab. कोई डराने वाला आया और काफिर Onlar hayret ettiler ki onlardan birisi kendilerine peygamber olarak, uyarıcı olarak geldi ve kafirler dediler ki bu sert büyücüdür ve yalancıdır. Sert yalan söyleyen ve büyü yapandır. और मुख्तलिफ रंग में इस्तेज़ा करते रहे Kuvvetli bir şekilde yalan söyleyen, और दुआ की भी अल्लाह ताला demek ki onlar böyle bir şekilde alay ettiler ve sövdüler. Fakat Resulullah yine sabır etmesini nasihat etti ve müminlere de aynı nasihette bulundu Allah-u Teala. उतुल किताबा Allah-u Teala der ki अल्लज़ीना अशरकू وَلَا تَسْمَعُنَّ مِنَ الَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلِكُمْ وَمِنَ الَّذ۪ينَ أَشْرَكُوا أَذًا كَثِيرًا. من الذين أشركوا أذًا كثيرا وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور और तुम जरूर وَاِنْ تَصْبِرُوا وَتَتَّقُوا فَإِنَّ ذَلِكَ مِنْ عَزْمِ الْأُمُورِ. और उनसे जिन्होंने शिरक किया बहुत तकलीफ से बातें सुना Sizden önce kitap verilenlerle ve şirk edenler tarafından çok eziyet verici sözler duyacaksınız. Eğer sabrederseniz ve takvayı benimserseniz bu çok azimli bir iştir. जो अपने प्यारे नबी Bir mümin için, öyle bir insan için ki से मोहब्बत रखता है kendi sevgili peygamber Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem seviyor. Kendi canından daha fazla onu seviyor. Onun için bundan daha büyük eziyet verici, sıkıntı verici iş ne olabilir? जिससे Ki kendi efendisi hakkında öyle bir söz duysun. हल्का सा भी गुस्ताखी होती है वो किसी खुसूस Şanını zerre kadar küstahlık yapan bir söz duymasından daha eziyet verici ne olabilir? Asla buna tahammül edemez. सब्र करो Yalnız Allah-u Teala हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलातु dedi ki siz duyarsanız bu gibi sözleri sabrediniz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın geçen hutbemde bir örneğini verdim. हकीकी रद्द-अमल यही है Nasıl tepki gösterdi? मसीह मौद ने दिखवाया लेकिन इसके लिए İşte en güzel tepki budur. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın gösterdiği. Fakat onun için dahi takva şarttır. अमल और दुआओं से अगर इसका जवाब दोगे Takvayı benimseyerek kendi ameli ve dualarıyla cevap verirseniz और जब हम तकवा पर चलते हुए अपनी o sevginin gerçek belirtisi budur. Takvadan yana olarak takvayı benimseyerek dualarımızla zul intikam Allah-u Teala'nın önünde eğilirsek ve düşmanların sözlerini duyarak onun önünde eğilirsek onların kötü sonuçlarını da görürüz. Fakat bizim takvamız şarttır. आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और कुरान करीम पर इतराज़ करने वाले Kısacası Allah-u Teala कुरान करीम में kendisine ve Kur'an'a itiraz edenlere cevaben Kur'an-ı Kerim'de जो फरमाया है वो यही है कि खुद ही beyan ettiği şudur ki बदले लेता है Allah-u Teala öc alır. Öc alan odur. अल्लाह ताला कुरान करीम को जो जवाब दिया दुश्मनों का एक जगह फरमाया Allah-u Teala Kur'an-ı Kerim'de düşmanlara şöyle cevap vermişti bir yerde. El-Hakka suresinde कौल शायर İnnehu la kavlu Resulin kerim ve ma huve be kavli şairin kalilen ma tu'minun ve la be kavli kahinin kalilen ma tezekkerun tenzilun min rabbil alemin. Şüphesiz bu yüce peygamberin sözüdür. Bir şairin sözü değildir. काहिन का कौल है İnandığınız çok azdır. Bir kahinin sözü de değildir. Nasihat ettiğiniz de pek azdır. Bütün insanlara Allah-u Teala bunu indirmiştir. नाम रखने वालों İnsanlar için. झूठा और कजाब कहने वालों को Burada जवाब दिया
alay edenler ve kendisine isim takanlara ve yalancı diyenlere şöyle cevap vermiştir. आप पर इल्ज़ाम लगाने वालों İşte cevap budur. सजा करने वालों के लिए लेकिन इस Kendisini suçlayanlar ve kendisiyle alay edenlere karşı. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम Fakat buna rağmen मोमिनों को सब्र और दुआ Allah-u Teala kendisine ve müminlere ने खुद दुश्मन को छोड़ा नहीं sabır ve duayı telkin etmiştir. Buna rağmen Yüce Allah है düşmanı bırakmamıştır. Yalnız böyle cevap vererek vermemiştir yalnız. रहे हो वो तुम्हारे सही इल्ज़ामात हैं अल्लाह ताला ने जब ये फरमाया कि इन्ना कफ़ैना Aksine कल मुस्ताज़ीन तो उससे Allah-u Teala dedi ki inna kafena kal mustahzein. दुश्मनाने इस्लाम से इस दुनिया में जो मरने के बाद Buna tabi olarak İslam düşmanlarından bu dünyada yahut öldükten sonra öc almıştır. Allah-u Teala der ki ve ammellezina कुल्लमा अरादू fasaku यखरुजू मिन fema vahumun nar kullama aradu en yakhruju minha uyidu fiha ve qila lahum zuqu azaban narillezi kuntum bihi tukazzimun ve la nuzikannahum minal azabil adna dunal azabil akbar la'allahum yarji'un ثم أعرض عن ومن نظلم ممن ذكر بآيات ربه ثم أعرض عنها إنا من المجرمين منتقمون. और जहाँ तक उन लोगों का ताल्लुक है जिन्होंने नाफरमानी की तो उनका ठिकाना आग है जब कभी वो इरादा करेंगे İsyan edenlere gelince onların yeri ateştir. Onlardan çıkmak istedikleri zaman tekrar ona döndürülecekler ve onlara denecek ki bu ateşi tadın. Yalanladığınız bu ateşi tadın. बड़े अजाब से पहले Biz onlara büyük azap vermeden önce küçük azap da vereceğiz. और कौन Ki onlar hidayete geri dönsünler. रब की आयात के जरिए अच्छी तरह नसीहत किया जाए Ve kim Rabbinin ayetlerine इंतकाम nasihat edildikten sonra yine ondan yüz çevirinden daha büyük zalim kim olabilir? Biz mutlaka suçlulardan intikam alanlarız. इंतकाम तो नहीं छोड़ता Allah-u Teala kendi sevgili peygamberin daima korumaktadır. Onun için düşmanı düşmanlıktan vazgeçmezse öc almaktan onu bırakmaz. Eğer Allah-u Teala'nın uyarılarından korkmazsa bu dünyada बाज जलवे दिखाता है लोगों की इसलाह के लिए उनसे नसीहत हासिल न करें kendi bazı kudretinin tecellisini gösterir onları ıslah etmek için onlardan nasihat almazsa o zaman Allah-u Teala öc almaktan almadan bırakmaz. Mutlaka öc alır. Fakat Allah-u Teala dedi ki bu benim elimdedir. खुदा ताला फरमाता Bu yetki. वस्फिर अल्लाह Sonra Resulullah'a muhatap olarak Allah-u Teala der ki वजरनी vasbir ala ma yekuluna vehcurhum hacran cemila माहिलहुम कलीला وَالزَّرْنِ وَالْمُكَذِّبِينَ أُولِي النَّعْمَةِ وَمَهِّلْهُم قَلِيلًا إِنَّا لَدَيْنَا أَنْكَالًا وَجَحِيمًا कर उस पर जो वो कहते وَطَعَامًا ذَا غُصَّةٍ وَعَذَابًا أَلِيمًا. और मुझे Onların söylediklerine sabret चलने वाले ve güzel bir şekilde onlardan ayrıl. और उन्हें Bu nazlar içinde yaşayanları, yalanlayanları, beni ve onları bir taraf bırak. Bana ve onlara mühlet ver. Bizim için ibret malzemesi vardır ve cehennem de vardır ve bir yemek var ki boğazda tıkanır ve büyük bir azap vardır. Demek ki Allah-u Teala kendisine sabrı telkin etmiştir ve dünya maddiyatçı insanlar için dedi ki कुफर की उन्हें सजा dünyadaki nimetleri onları kafir etmiştir. और सजा भी ऐसी हो Bu kafirliğin cezasını mutlaka alacaklar çünkü haddi aşıyorlar ve bu cezada öyle olacak ki diğer insanlar için ibret nişanesi olsun. Bu ibret nişanesi olmak meselesi dahi Allah-u Teala kendi elinde tutmuştur. बगैर झगड़े के Peygambere ve ona inananlara sabrı talkin etmiştir ve अलहदा हो जाने का इरशाद फरमाया kavga etmeden onların beyhude konuşmalarını duyarak onlardan ayrılmasını emretmiştir. सूरत अलक में इस तरह फरमाता है कि यनहा अब्दन इज़ा सल्ला Alak suresinde Allah-u Teala şöyle dermiştir. Ara'eytellezi yanha abdan iza salla ara'eyta in kana alel huda o amara bit takva ara'eyta in kazzaba ve tavalla. नस्फों
Alam ya'lem bi ennallaha yara. नासियतिन Kalla la illam yantahi la nasfan bin nasiya. Nasiyatin kazibatin khatiya. Falyado nadiyahu sanadu zamaniya. जो रोकता है एक अजीम बंदे को जब वो नमाज पढ़ता है Sen क्या तूने गौर mani olanı görmedin mi? Yüce Allah'ın namaz kılan bir kuluna mani olanı görmedin mi? Eğer hidayette üzerinde olsaydı ve takvayı nasihat etseydi, यकीन अल्लाह देख रहा है o yine yalanladığını ve sırtını çevirdiğini görmedin mi? O bilmiyor ki Allah-u Teala görmektedir. झूठी खताकार पे Dikkat! Eğer o vazgeçmezse biz onun perçeminden yakalayacağız ve onun alnının saçlarından yakalayıp biz o da kendi dostlarını çağırsın. Biz de गौर करने की जरूरत है kendi meleklerimizi çağıracağız. बंदे की पैर Bugün bunu düşünmeliyiz mutlaka. O yüce Allah'a tabi olarak कौन है बस ये बड़ा खौफ का मुकाम है bazı insanlar namaz kılanlara mani olurlar. Onlar kimlerdir? Çok korku yeridir onlar için. अल्लाह ताला Birisini ibadetten alıkoyanlar için dahi. Sonra Allah-u Teala sevgili peygamberi için तो उससे इर्तिजा करने वालों gökyüzünü ve yeryüzünü yaratmıştır. तकलीफ पहुंचाने वालों पर Onunla alay edenler फरमाता है ve kafirlikte ileri edenler ve eziyet verenlere lanet ederek der ki minellezine hadu yuharrifûnel kaleme am mevâzi'ihi ve yekulûna semena ve asayna vasma gayra musmain ve râyena leyyenem bi alsinatihim ve ta'nan fid din velev ennehum kâlû semena ve atâna vasma vanzurna lekâne khayran lehum ve akvama velakin lânehumullahu bi kufrihim فَلَا يُؤْمِنُونَ اِلَّا قَلِيلًا Nisa suresi 47. ayet. Yahudilerden öyleler vardır ki kelimelerinin yerlerini değiştirirler ve derler ki biz duyduk ve isyan ettik. Sen bizim sözümüzü dinle ki biz senin sözünü dinlemeyelim. करते हुए रायना कहते हैं Onlar kendi dillerini kıvırarak dinde suçlamalar yaparak raina derler. Eğer onlar biz duyduk ve itaat ettik deseydiler ve sen de du ve bize merhamet eyle deseydiler onlar için daha hayırlı olurdu. उन पर लानत ईमान नहीं लाते Fakat Allah-u Teala onların kafirlikleri yüzünden onlara lanet etmiştir. Onun için onlar iman etmezler. Fakat çok az. जो ये रास्ता इख्तियार करेंगे जो रसूल की İşte lanet budur. Onlara üzerine फिर यहूदियों को ये कहने Resulullah'ı küçük düşürenlere bu lanet mutlaka üzerlerinde olacak. सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कर Yahudilerin यानी कि जो भी biz bu peygambere bu kadar davranıyoruz, o kadar कर सकते हैं eziyet veriyoruz elimizden geldiğince तो खुदा ve planları kuruyoruz. Buna rağmen bu peygamber eğer doğruysa Allah-u Teala bize niye ceza vermez? Allah-u Teala der ki सुम्मा यहूदून Alam tara ilellezina यतना जवान nuhu anin najwa summa yauduna lima nuhu anhu ve yatanajuna bil isme vel udvane ve masiyetir rasule ve iza ca'uka hayyuka bima lam yuhayyika bihillahu ve yekuluna bi anfusihim ve bi anfusihim lawla yuzibunallahu क्या उन्हें उनकी तरफ नजर नहीं दौड़ाई जिन्हें खुफिया मशवरों से मना किया गया sen onları görmedin mi? जिससे उनको Ki onlara gizli danışmalardan biz yasak ettiydik. Fakat onlar yine yasak edildiğine dönüyorlar. Ve günah ve isyan ve Resulullah isyan etme konusunda kendi birbirleriyle istişare ederler. तरीक पर तो इससे खैर सगाली का इजहार करते हैं Sana geldikleri zaman तुझ पर सलाम नहीं भेजा sana öyle selam verirler ki Allah-u Teala'nın sana selam vermediği gibi ve derler ki Allah-u Teala bize niye निपटने के लिए azap vermez? Bizim söylediğimiz yüzünden. वो इसमें दाखिल होंगे बस क्या ही बुरा ठिकाना है। Cehennem onlar için yeterdir. Onlar oraya girecekler. Ne kötü yerdir orası. हजरत सल्लल्लाहु Bu Yahudiler अलैहि वसल्लम bazı hadislerden de ispat edildiği gibi Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in meclislerine geliyorlardı. Yahut yine karşılaşıyorlardı.
कहकर Esselamu aleyküm yerine Assamu aleyk derlerdi. Diyerek जैसा कि पहले kendi ölümünü isterlerdi. गुज़श्ता खुतबों में इस पर बाज़ औक़ात सहाबा कहते Daha önce de ben beyan etmiş bulunuyorum bazı hutbelerimde. Bazı eshaplar derlerdi ki biz onu öldürmeyelim mi? Yok derdi Resulullah. Çünkü हैं हाथ में लिया हुआ onların boş konuşmalarının meselesini Allahu Teala kendi eline almıştı. लेनी है वो इस दुनिया Cehenneme atarak Allahu Teala onlara bir ceza verecekti. Bu dünyadaki ceza gibi olamaz. जैसा कि मैं पहले बयान कर चुका हूँ कि बेशक आप सल्लल्लाहु Onun için daha önce de beyan ettiğim gibi अलैहि से ज़्यादा प्यारे हैं şüphesiz क़यामत आपको Resulullah Allahu Teala'nın en fazla büyük sevgilisidir. Kıyamete kadar peygamberlik silsilesi लेकिन इसके devam etmektedir. तमाम रसूल Bütün peygamberlerden daha üstündür. Fakat buna rağmen की मुखालफत bütün diğer peygamberler gibi नुकसान पहुँचाने की kendisine de düşmanların eziyetlerine तला ने आपको karşı onlarla karşılaştı. अम्बिया की तरफ Allah-u Teala her seferinde kendisine dedi ki ulul azim sahibi peygamberler gibi sabır et ve dua et. Kendisine inananlara dahi aynısı söylendi. उन्होंने दीन के इस्तेदा Ve बेहुदा गोइयों kendisi dedi ki bu düşmanların किस किस boş konuşmaları ve इस दुनिया pisliklerinin öcünü ben alacağım. Ve nasıl alacağım onu da beyan etti. Bazı kimselere bu dünyada, bazı kimselere de öldükten sonra ceza vereceğim cehennem ateşine atarak dedi. Evet, eğer düşman savaşırsa ve kavmin barışını yok ederse o zaman kendisine karşı koyabilirsin. Çünkü हर मजहब eğer bu izin verilmeseydi कौन बर्बाद कर dinlere muhalif olanlar her mezhebe inananların barışını yok edecekler. Bu dünyada तौहीन के बदले लेता रहा nasıl Yüce Allah kendisini sövenlere ceza verdi. Onun birçok olayı vardır. अभी लाहब Bir yerde Kur'an-ı Kerim şöyle beyan etmiştir. Tabbat yada Abi Lahab bin Vattab. इस शख्स ने Ebu Lahab'ın her iki eli yaralandı. Helak oldu. Kendi amcasıydı o. दावा किया और अपने रिश्तेदारों को Resulullah अली के लिए उसको जब जमा किया iddiada bulundu ve bütün akrabalarını आपके बारे में topladı. O zaman amcası kötü kelime kullandıydı kendisi aleyhinde. बड़े सच्चे वादों वाला है Kadir ve güçlü olan Allah, sözü doğru olan Allah आता है nasıl ona ceza verdi? कि एक सफर के दौरान Bir rivayet vardır. भेड़ियों ने हमला कर दिया Bir yolculuk esnasında kurtlar kendisine saldırdılar ve onu paramparça ettiler. जो ता क़यामत खुदा के प्यारे और अफजल हैं Ebu Lahab. आपसे Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kıyamete kadar Allah'ın sevgilisidir. होते रहेंगे Kendisine yapılan verilen Allah-u Teala'nın sözleri dahi mutlaka kıyamete kadar tamamlanacaktır. Her zaman पहुंचते रहेंगे İslamiyet'in düşmanları अल्लाह ताला हमेशा kendi sonucuna ulaşmaya devam edecekler ve ediyorlar. शान के नज़ारे Allah-u Teala daima bizi से Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüce आपसे प्यार şanının सलूक दिखाता चला şanını göstersin ve Allah-u Teala'nın kendisine karşı olan sevgi davranışını da bize göstersin, göstermeye devam etsin ve biz en güzel şekilde Kur'an-ı Kerim'in talimatlarına bağlı kalalım जिसकी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ve öyle inananlar olalım, mümin olalım ki Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi ümmetinden onu beklemiştir. Amin. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر. ما